Sawufunda incwadi yethu ke, zithandwa zam, ne? Ethi sithini isihloko sencwadi yethu? Izinambuzane. Eyi, ndinxamile uva uba kuthiwa zitheni, mntakamama. Izinambuzane. Le yimpukane. Impukane sisinambuzane. Impukane inemilenze emithandathu namaphiko amabini. Impukane inamehlo amabini amakhulu. Niyabona amehlo empukane nyhani mangakanani? Makhulu. Asijonge. Inoba iphezu kwantoni? Uthi omnye iphezu kwe-ice, ne? Omnye ucinga uphezu kwantoni? Iza liya, ucinga uphezu kwantoni wena? Iphuma e-ayisini. Wena ucinga iphuma e-ayisini, ucinga itheni wena, sithando sam? Ihlele e-ice blockini, ne? Jonga ke, ndingakuxelela uba yintoni le. Ngoba impukane ibinohlala e-ice blockini, ucinga ingathini? Ngathi ingasemandi i-ice block because injani i-ice? Injani i-ice? Iyabanda. Inohlala phezu kwe-ice? Inoba yintoni enye engathi nje xa uyijonge kufutshane? Inoba yintoni lingomso? Inoba yintoni? Yiswekile. Wakho ayibona impukane eswekileni? Ehe. Le yinyosi. Inyosi sisinambuzane. Inyosi inemilenze emithandathu namaphiko amabini. Inyosi yenza ubusi. Nantsi laa nyosi besiyibona emfanekisweni wethu. Sathi ifunxa ntoni? Ifunxa incindi kwiintyatyambo. Lo nguhlabamanzi. Uhlabamanzi sisinambuzane. Uhlabamanzi unamaphiko amane. Uhlabamanzi uhlala, besithe uhlala phi kuqala? Phezu kwamanzi, ne? Uhlabamanzi uhlala ecaleni kwamanzi. Ngubani lo? Lo nguqongqothwane, ninyanisile. Uqongqothwane sisinambuzane. Uqongqothwane unemilenze emithandathu. Uqongqothwane unombala obomvu namachokoza amnyama. Eli yibhabathane. Ibhabathane, sicinga ke ngoku uzawuthi ibhabathane liyintoni? Ndizacinga ukuthi kuzawuthiwa ibhabathane lisinambuzane, ogqiba kuthweni? Inantoni? Kuthiwa ziinyawo, kuthiwa yintoni? Kuthiwa ziinyawo, inemilenze, masikhe sive. Eli libhabhathane. Ibhabhathane sisinambuzane. Ibhabhathane linemilenze emithandathu namaphiko amane. Ambeza, kuthiwa ibhabhathane linantoni? Linemilenze amane. Linemilenze emingaphi? Amane. Uthi uAmbesa linemilenze amane. Ndiyazi kutheni uAmbesa esitsho. UAmbesa uyalwa phaa, akayivanga le nto ndiyithethayo. Xa usilwa ke ungamamelanga, akuzuyiva tu into endiyithethayo. Ndicela undimamele ke. Ibhabhathane inantoni ezine? Ngamaphiko. Batsho ke abantu abamameleyo, sithandwa sam, ne? All right. Ibhabhathane, masiphinde sifunde. Ibhabhathane linemilenze emithandathu namaphiko amane. Amabhabhathane aqokelela incindi kwiintyatyambo njengantoni? Njengeenyosi. Yabona nini? Ndiyakwazi umamela nyhani. Yintoni ngoku le? Yintoni le? Besithe yintoni ikritsi? Aha, yinyenzane. Iphezu kwantoni? Hayi, le nyenzane. Le yinyenzane. Inyenzane sisinambuzane. Inyenzane inemilenze emithandathu. Iinyenzane zenza ingxolo ngantoni? Sowufunde msinyane. Ubuyazi uba inyenzane laa ngxolo yenza ithi krr, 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 ingxolo yayo iwenza ngamaphiko. Ubucinga uba yenza ngantoni wena? Ngomlomo. Nam ndandicinga uba yenza ngomlomo. Kanti yenza ngantoni? Iyenza ingxolo ngamaphiko. Esi sisigcawu. Isigcawu asiso sinambuzane. Ucinga uba kutheni isigcawu singeso sinambuzane? Bantwana, ndicingela. Kutheni wena ucinga uba kuthiwa isigcawu asiso sinambuzane? Ewe, Ambesa? Okay, kuthiwa Ambesa asibhabhi. Uthini omnye? Uthini wena le ngomso? Uthi le ngomso yena xa ebala imilenze yesigcawu iyi-8. Uyibale nini ke? Ngoku lapho wayibala? Masikhe siyibale nathi. Masikhe siyibale. Mingaphi? Ukhona umntu abesithi yena ufuna ukubala ngesiXhosa, ne? Okay, masikhe sibale ngesiXhosa, khe ngakunyanisele nathi. Ingomso yena ucinga yiloo nto. Izinambuzane kanti bekuthiwa zinemilenze mingaphi lonke xesha oko besifunda? Bekusithiwa owethu izinambuzane ezinemilenze mingaphi? Yes, ma'am. Ndibuza owethu kaloku. Sokuqala. Bekuthiwa sinemilenze mingaphi? Sinemilenze emithandathu. Okay, uthi yena beve imilenze emithandathu. Wena buve ntoni amanye? Ukhe wayiva eminye imilenze emine mhlawumbi? Uthini wena girl? Ndiyabona ufuna umnceda. Bendibona imilenze emithandathu. Ubona imilenze emithandathu, wonke umntu ukhumbula imilenze emithandathu? Ehe, masikhe sive ke kutheni kusitshiwo. Isigcawu sinemilenze 8. Ngoku yile nto ibangela uba isigcawu singabi sosintoni? Sinambuzane. Isigcawu asinamaphiko. Isigcawu sona sitya izinambuzane. Bantwana bam ke, njengoba siyazi ngoLwesihlanu siza kwenza uvavanyo lwala magama wethu besiwafundile kule veki ngezinambuzane, ne? Ngoku ke masiyowabhala, siphakameni siyowabhala ezincwadini zethu, ne? Okay, masiphakameni ke.